Riada. Is dócha nach féidirlumm a bhean seo leatsa a cilóir teanga, gan tráchtaíanamh an státeanga a nachigh tú air. Céir a sppraag tú chun dul mun na martíoch sin? Well, is toch an áíre an cúisgur bhartíos ar an saoil teanga sin ar aigeúirt ar sin ná mar feisir ó Eoraipach, tá sé de cheartta gom láirt am hanga dúchas. Agus cé bhfuil méalú ar an teanga, ceilíonn sé sin nach bhfuil ar teangacht ar fádam a nach cuiste. Agus bíon cadagam gail láirt uair sa bhí sa plíonraí nar bhí me de Strasbourg na bhí me de bhótáil. Agus tá níos a cappa dá mar mé tééis teachsáil go dtíon Eoraip mar feisire agus gan a gomach gailing go mechara seirbhísí chur ar fádam. So bhartíos ar dul ar saoil teanga agus chéadigh sé sin nárásach chun gailing a láirt a ggur an seachtain sin. Agus sin rodíana sticks na cistí de láras gailing agus de chuig stoppan. Mar nárás láir béir a dúirtin caihirdachtam dúirtin mar a bhaintach an béir a láirt ná láir a néachar so de lean is a raig a láirt gailing agus is stocha gur chuir sé na bhaim a chuir sé bhaimar daoine go mór is stocha go bhacadar gurrás a seaamh suasta ar garta teanga agus ar garta dúchas. Ach cabbéirbí tá deireadh teach leis an mhaolú a níos a bhroise ar aonós. De bhí ach a gánaí bím se rá ní mion teanga nGaeilge is on príomh teanga na tíre seoí agus mar sin ní chóirbhethe tuairt ísú céimiide a bheith le miontanga ar ná tá tíre eile gandát agus gléin siad miontanga ar an tangacha san agus bhíidir a taú go mórdom aber na Catalans muintre na Bascaig. So bhí go leir daoine ar go raibh teachtamach a taúm faoi sin agus tásúlagam ag an coppla mí go méid éisteachta den maiall ar ceart tangam agus is socha chun séisteach tá go leirtíhann móhans na chomá agus chun séisteach ar ceart déana mar bhfuil ábhar a hanga dúchas a láirt. So tá idir túirtaigeis sin san Eoraip a fiochan cad an déanamh chun Beiidir European Directive a chur bhaim ó héamh cuasaí tanganda. Well, is doch bhfuil rudí ag ahrú cé nach chuis a gahrú scopi a leir Beiidir tá créic ag teach leis an mhaolú sin a níis. Níl an áíre nar a chun tú mar socha níl an tréáil beidir ar fáil go fáil sin an leiscéal a thugan an Oireachtas. Agus an áíre mar a bheith deir a chuir leis an méalú go hofagiúd a gán cúpla bliain eile, ní bheith sé den ná, caiimiid an stádas, agus sin a chur Barbara de Bruno sin féin is ise a ádag an ceiste dús nar a bhí sí mar feisir ó Eoraipach, agus dúirt si go gachach an gailing stádas hofagiúd, agus bheith cóchéimis na tangacha eile an Eoraip. Agus tá an Oireachtas seo go hangis tá drogel mór atá leisceach ó héh aigúirta ar cuasaí teanga go háir an Eoraip agus go háir an socha má. Cuoinnig ar seo bhí 8 milliún ag an Oireachtas ná chaise ar a Gaeltacht agus do chuir a reise. Agus tá sé sin scanach mar tan caiintear airgad a bhí an gur chláiricha, gur taú leis an Gaeltacht agus níor chahad an target sin agus tá sé sin náirich. Agus sé socha leididir ar an decha beidir ath ag an Oireachtas mar le cuasaí Gaeilge. An argóint ar an taobh eile ná nachhfuil na dlí hangólathe a gcuin agus nachhfuil daoine dúirt caiid an a gcuin chun dul muna pusanna seo chun gachar a asriú go gailing. Ach tá agus is tócha catú fasnú ná éigen agus an tréáil ceartta chu ar fáil agus tá áit ná go bhfuil chur an tréáil sin ar fáil. Agus tá mechas agat sa mar scoláir aber dul go dtíon nálscoil go bhfuil le héad a fóstán ar an lé. Thúraigh sé sppragadis mar bheith arrála taon bhfuil gach seans go mé seáilta postáil háils an Eoraip. Mar sin caiú túsa chuir leis agus caiú an tuile bheithegad, agus is gur an aspa tuile ón Oireachtas seo gur ben siad an cúis an méalú go sé fós a bhaim. Cúig mé go Strasbourg le mach na ferme. Bhí beirt mórí óga ann an ngachéin tír san Eoraip. Agus cúmar seach a Portmont na Eorpa. Dúirt méid gama leis go dífa méid dómh nachar matanga an sa. Agus dúirt lom, brownerm, tá tú léir Maryland, tá tanga deirg an san, agus an freigar ag misisiir thu ná nó ní hin mahanga is airnach mé níl gweilge an seo. Mar a bhím se caiinte sa flionraí agus lá an ghaile mar úsáid mé gachéan mí go mbeadh an chance mo an gaiil an láirt. Agus sné an téanúir gur féidirm, ach beanarm ráis na hátangarí agus beanarm ólas beanarm rá ó a bhré táimseach an gaiil an láirt an sa. Ní hálíonn sé automatically mar deirfa. Beanarm an tíirsa chuisteach gachúir, so cé go bhfuil stádas ó fiúlagin níl sé gobar a gceart. Agus caafar mar a deirm an teintí chun túirtar an fáib se ná deir chuir leis an méalú agus na daoine bhréá agus é thuúsáil. Agus níl a caiintear aber gomeach de míte á tangarí ar fáil dósa. Deitadí sé bhhaid ní smó ná sanna dhéanamh, deitadí bhhaid ní smó aber cóbrú dhéanamh le daoine sa tíir seo, scoileanna, scoláirí, an sáisna ar fád, de bhíanana chud forbartí dhéanamh ar an gaiilin. Agus tá go leir daoine hás a bhroisiil go leir an gaiilin chomá, tá popla faoi lehan. Go míana láirt gailing. So nílann tú caiintear dír a feisir a bháin, tá tú caiintear poblbáid níos lehanna ná sin, go bhéidir freslaí an bhar sin chomá. Ar bhealach ní fiú faché an stádas ifigúil sin a bhfuinar amach an gáilbhíú sa seacht. Well, cátar ní fiú faice mar atá sé faoi láthir, ach
célíonn sé sin go gahamí leanún raig agus an brú chéad so ar an ruúid is chun deir chuir an méil mar tá tuileáin sa Parliament. Agus mar deirm is an aspatil an taobh seo há sé teacht so caafar agus mar deirm mar ríist an sé leide ar an tuiscint agus an aspatil a háid an rialtas i dro. Ní bháin an Gaeilge ach i dro ar Gaeltúr, i dro ar nuachas, i dro an Gaeltacht. Tá sé for lean. Céir is sprílí le Oireachtas na Gaeilge ditse? Well, is ó cáúntacha an bula bheith carda, ní bhfuilm le a chuirsa bhblion aber, agus mar sin is cadre bhúntachatá agus tugann sé loch na Gaeilge agus loch na Gaeltacht le chéile. Chun caint agus ceol agus crack a bheith an Éirinn is pártaí mórtá. Agus is tugann sé ahantas an cultúr, tugann sé ahantas ar danga, tugann sé ahantas an ceol, gachrod agus tá sé le chúntacha bheitá gamara bín an sprí agus splódarán agus duine óg agus éasta ní léon bhfuil is agus ní héad a éon glúin a bháine is do gachtaine agus is cum mar an túach cuaig nó má han tú 16 nó 8 leanan sé trasníonn sé gachtóir nó héh ísgrúpaide agus is úntacha sin go dagamíd le chéile uair sa bblion chun ceúí ina bhar céhé sin héin. Ar chhlacht tú hain puirta in éon chomórtas a riomh ag Oireachtas na Gaeilge? No, níor gin. Chun sin an iontas ar an beidir an drééis cainte? No, bhfuil is go níor gin cégan mí me sé an ceol ach níor le riamh an dúil sin go tócha dul nóíocht nó dolas a chomórtas ó héh cuasaí ceolta nó cuasaí ar aníochta. Is mar an bheith haon bhar bháin go daíonn siad seachas bheith a dul nóíocht. Achas spráil an bheith géiste daine eile be mé géiste chuirní riada an dát agus a géiste go crín is a nacht.